tamakay sini main hostel chalarong main hostel jehetu jeng corona virus bai bondong mitong mani poroboti jeng tama wansoka je tabuko sini ra student chalarok tongo 56 rok nai 56 na tong nikolai school bo khulai rakha jai government ni circular mane class 5 hote 8 pojno khulai rakha nikolai jeng sini proof tongo guardian rok sakore klangjak jate sini basana jeng aro nogo tuli tongma liya jeng phirni nangnai sini basa jeni charai rok nosto khanai kai nai box khoi robai kalai khoi kule sini hostel kai jeng baidota tama khaine ba jeng mala rakha laroi na jeng hai jeng poriskar the jeng sanitizer rogo kai mask rok lagai rogo bongna jeng social distance khai thung rogo emne chini tam hinai pura poriskar khaina jeng naikoloi bongna tung charai rok no tabo to jeng joton jehetu bok gati rok khoi rogai kalan haka khoi rogai bok saka jeng sini charai rok phang chinai bok khoi rok khai jeng baidota jeng wan na laya khong klai tabo jeng tu hoite 8 পর্যন্ত jeng laro charai rok kai kabangma boti laya potong kho